Отын канал. Тӥни та шур кытымемын ке вал, отӥ каналэтӥ кошке ву, и татын ГЭС, и тӥни со канал, тӥни татчы потэ, татӥ вуэз кошке вал. Тамара Герасимовна Мувырысь гидроэлектростанцизлэсь интызэ но, ужамзэ но, вылтуссэ но туж умой тодэ на. 1948-тӥ аре усьтӥськем дыкужым поттӥсь станция быдэс ёроссылы тыл сётэ вылэм. Нош 17 ар ортчыса, Вотка ёросын выль станция усьтэмен Мувырысьсэ ворсаллям. Ярам, туспуктэмъёс вылэ кылемын на солэн вылтусыз. Соя Мувырын улӥсьёс Лоза шур вамен выжез улӟытыны малпало. Весь сплав кошке вал пырак, йӧ кошке вал, туж интересно, татын выж шлюзъёсын вал, со шлюзъёсты усьто, отӥ йӧ кошке, это, кор кошке, мынэ вал, яр бордынгес, мургес интыез вал ке, дак и ты шуиськом вал со тыосын. Кӧня со кувшинкаос, кӧня ӵужез но, а тӧдьыосыз бадӟымесь, туж чебересь. Вашкала чыпетлэн интыяз али но коръёсыз вань ай, соос вылтӥ пӧйшурасьёс шур со пала потало, чорыгасьёслэн но яратоно интызы татын. Та ГЭСэз, плотиназэ хотя бы дусталмы ке, вузэ туж шулдыр места, тачак татчы ветлысалзы. Охотникъёс но, рыбакъёс но тачак луысал. Ведь со ми понна гинэ со ӧй луысал ук. Быдэс районлы, не то что районлы гинэ, может, даже республикаысь но ветлысалзы. Озьы мувыръёс выль выженызы калыкез гинэ шур со пала поттыны уг малпало, гуртазы агротуризмзылы кутскон сётыны чаклало. Уго со понна соослэн ваньмыз вань. Пасекамы но можно поттылыны, скалъёсты но возьматыны можно, бусыосмы но вань, чорыган но можно нуллыны, куинь прудмы вань. Учкыны зэмзэ но вань мае Мувыр палъёсын, кутскыны гинэ кулэ. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.